Degerli vatandaşlar, sayğılı dostlar! Bir qaç daqqadan soñra biz 2018 senesini tarihke ozğaracamız. Epimiz içün 2019 sene başlanacaq. Kete yatqan 2018 sene eveldeki 4 yıl kibi milletimiz içün çoq zor, çoq ağır oldı. Çünki Qırım vatanımız Rusiyeniñ işğalinde. 2018 sene qırımtatarlarğa basqı ve zulüm yapılğan bir yıl oldı. Bu künge hapishanelerge 65 kişimiz bıraqıldı. 33 kişimiz ise yaşağan yerlerinden ayırılmağa yasaqlandı. Rusiye işğalciler tarafından hapiske qapatılğan kişilerimizin qorantalarında 113-den ziyade yaşları küçük olğan balalar babasız qaldılar. Bugüne qadar qaçırılan 16 insanımız aqqında haberimiz böyle yoq. Bilmeyik, ne yerdeler, nasıllar, sağlarmı, hayattamı? Onların yaqınlarınen birlikte qaçırılan insanlarımız içün dualarımızı alıp varıyıq. Allağa şükür, önceki yıllarda olğanı kibi milletimiz qırılmadı ve diz çökmedi. Çünki hepisi insanlarımız yahşı bileler ki, bu davetsiz kelgenlerin, rus işğalcilerin planları, yalanları uydurup, aynecilikleri qullanıp, basqıları yürütip, Qırımnıñ tamır milletini, Qırım tatarlarını kendi vatanından, kendi toprağından quvmaq. İnşallah, bizler yumruq bir millet olaraq rus işğalcilerin bu aşağı planlarına iç bir izin bermek. Hiç bir basqınlarğa baqmadan halqımız vetanımızda quvetleşmege, evlâtlarını östürmege ve oqutmağa, yañı aileler tizmege şerefnen devam ettirdi. Bu fırsatnen qullanıp, hepinize, kimler bir-birine diqqat ve yardımcı oldılar, kimler basqılarğa oğrağan qorantalarğa yardım qollarını uzattılar, kimler mahkemelerge kelip o yerde toplanğan cemaatqa qoşuldılar, kimler babasız qalğan sabilerge yardımlar topladılar ve evlerine ketirdiler. Hepinize Qırımtatar Milliy Meclis adından teşekkürler bildirem. Ayrıca haqsız hapishanelerge bıraqılğan insanlarımızğa bizim sayğımızı bildirmege isterdim. İnşallah advokatlar bu selâmlarımızı onlarğa alıp barırlar. İşte, hepimizin yapqan çalışmalarımız bir-birine qoşulıp küçlü bir areketke kele. Devamlı halqara körüşüvler, añlaşma ve muzakereler, eminim, öz neticesini kösterecek. Çünki Qırım meselesi eñ davalı meseleler sırasında yer aldı. Bu ise halqımıznı boy sunmağanını, ğayeviy birligini ve milliy ğururını isbatlay. Sağlam ve küçlü milletimiz halqara emiyette büyük sayğığa mensüp olğanını köstere. Qırımtatar Milliy Meclisi de öz faaliyetinde milliy areketimiziniñ ananelerini devam ettirip çalışmağa mecbur. Eñ esası, bu bizge olğan halqımıznıñ tayançı ve işançıdır. Yasaq ve basqılar esaretinde yapılğan işlerden ziyade daa becerilmegen vazifeler çoq. Biz olarnıñ üzerinde çalışmalarımıznı devam etemiz. Eminliknen aytmağa isteyim, 2019 senesinde de biz öz faaliyetimizde sebat ile devam ettirip milliy zaferlerge erişirik. Er bir ailede din ve til müiti, sayğı ve ürmet, muqaddes adet ve ananelerimiz devam ettirilsin. Yañı ailelerde vatanperver ve milletsever evlâtlarımıznı yetiştirgen ana-babalar, qartbaba-bitalarımızğa saip çıqayıq. Olarğa ağışlar ile dualar eteyik. Barsın 2019 senesi bütün ümmetimiz içün asretlikte yaşağan soydaşlarımızğa, sürgünlikte yaşağan vatandaşlarımızğa, mecburiy vatandan ayırılğan insanlarımızğa avdet yolları açılsın. Serbest Qırımda közaydın bayramlarını qayd etmege qısmet etsin. Hepimiz içün Ukraina devletiniñ sıñırlarında olğan Qırım yarımadasında milliy devletçigimiz qurulğan yıl olsun. Користуючись нагодою, буквально декілька речень нашим сусідам, етнічним українцям, людям інших національностей, які проживають в тимчасово окупованому Криму. Залишайтесь гідними та вірними Україні. Знайте і вірте, російські окупанти заберуться геть. Те, що це трапиться настільки ж очевидно, як за ніччю приходить день і сходить сонце. Допомагайте один одному, об'єднуйтесь проти російських окупантів. Cümlemiz içün hayırlı ve közaydınlar yılı olsun. Yaşasın Qırım! Yaşasın qırımtatar halqı! Слава Україні!